Так, бюгюн, ма бир-эки джыл да бола эди хазырланыб, бу тийре къабырларыбызны, Тамбийланы бир ариулайыкъ, кирсиз этейик, рахатлы этейик деб, хазырланыб тургъаныбызгъа, джумушла чыгъыб тургъан эдиле да. Ма бюгюн келиб, Аллахха шукур, хауа да бек ариу, джангур иш болуб, алдыбызны тыймайын, этерге излегенибизни бек ариу, толусу бла толтуруб, кирсиз ариу этдик. Аллаху Тагъала хайырын берсин. Вот. Энтда керек заманда келиб къарарбыз да, ары-бери кереклилерин энтда баджарырбыз, Аллах айтса. Сен да кесинг таныт, айт. Атынг, атанг атын, атанг атын. Джашым. Сен таныгъан да болмаз, дагъыда. Складчы, больница Карачаевскде. Аллах разы болсун, ма бюгюн ма былайгъа тамада джыйылайыкъ дегенлей, анга тилек болуб, тагъам болуб, тиреу болуб, ол джашла барыбыздан бир болуб, сууаблыгъы кеслерини да, мегенлерини да болсун, Аллах да болсун. Ашаб тойгъандан сора да, аллай бир иги джумуш этдик. Айтыб, ма тыйын салыб. Бары, бары, бары. Бары, бары. Неме да къалгъан. Бурхан Учкуланданма дегенинде эсиме келди. Биз барыбыз да учкуланчылабыз. Так, былай барыбыз да Учкуланданбыз, учкуланчылабыз. Бусагъатда ким къайда джашайды ансы? Ким къардан экен, ким алайдан. Ма бу немелени кёресиз, ма бу сыртны, бу Тамбийланы, тийрени башында кюмбети. Барыбыз да ата-бабаларыбыз ма былайда тууб, ма былайдан чыкъгъанбыз. Тарихибиз ма былайда биз. Барыбыз да ма былайда сюелгенле. Сен да кесинги бир таныт да, сора. Тамбийланы Магомед, Учкулан. Къайда? Учкекенде. Тукъумунга, миллетинге бир алгъыш. Айтайым, ма бусагъатда тамадала айтхан, Аллах игилик берсин, Аллах джашаулу этсин. Быллай кюнде былай джыйылыб келгенде бек, бек адамлыкъды да, Аллаху Тагъала юйдегилеринден юйлерине къууанч насыбын Аллах берсин. Джашаулу болсунла бары да. Амин, Аллах. Ай, бары баргъан заманда кесинги таныт да, миллетинге. Назби, Ибрагимни джашы. Къайдан? Николаевкадан. Николаевкадан. Тукъумгъа, миллетге эки сёз, алгъыш. Мени айтырыгъым ма бу юч кюйге да ётеди. Бусагъатдан биз да ма былагъа неме, разылыгъымы билдирирге излей эдим. Къачан да сёз, бир сёзю айнур былай айтханлай, Левон хаджи. Болгъанда бир адам чакъырыб, ма бу джумушха келгенди. Любой джумушда. Кече, кюн джокъ, Аслан, сен да? Мен да Тамбийланы Ибрагимни джашы Аслан, Мыхалданма, бусагъатда тургъаным Учкекенде. Айтайым, Аллах, Аллах несип буюрсун. Бизни башында да миллетибизге Аллах Тагъала муратларыбызны толтурсун. Аллах бла сакъласын. Объявление. Резко, резко, 20-30 минут обед. И зна. И на работу. Миллетни джаннетли этсин. Мен Тамбийланы Магомед, Шомаланы джашы. Барыбыз учкуланчыла, бюгюн тургъаныбыз Учкекенде. Аллах разы болсун тукъумубузгъа, миллетибизге, президентибизге. Бюгюнден ары да ма былай бир-бирибизге сенсе, менсе деб, керек кюнюбюзде ёрге туруб джашаб, джумушха къараб насыб Аллах берсин, иманлы болугъуз. Сен да? Тамбийланы Рашид, Джарашдыны джашы. Учкекенденме, биз да учкуланчылабыз, коренной мындан. Президентге отдельная благодарность, ма былай организовать этиб, Тамбийлени бир джерге джыйыб, эски къабырларын ариулатханына разыбыз барыбыз да. Аллахны разылыгъын табайыкъ. Мен Тереледен Тамбийланы Исланы джашыма, Азрет. Бир алгъышлы талай белгилери да ичине къошарым. Быллай кюнлерибиз кёб болсун. Амин, Аллах. Къууанч кюнлерибиз кёб болсун. К сожалению, бусагъатда джаназылагъа барабыз, къууанчлагъа бармагъанла да кёб. Амма былай чурумла бла джыйылгъанла къууанч. Амма былай. Сау болсун, Леван тамадабыз. Былай организовать этген, башла. Мен Тамбийланы Умар, джаш. Кесим сюйгенча, мындан чыкъгъанбыз. Бюгюн бек иги кюн болду, ариу кюн. Джаш, сау болсунла. Там кесини лафлары, къайдам, тийресине кёз тюшюрюб, джазмышды. Бабаларыбызны заман почаще джыйылып, джыйылып. Шумадан сау бол. Мен Тамбийланы Халитме, Первомайскийден, Хюсейинни джашы. Атам джылда ма бу тийреде туугъанды. Барыбыз да ма былайда. Энди Ахмат хаджи ма былайда, коренной житель да былайда джашайды, сол джашайды, ол да барыбызны джыйгъанла, тамырланы ариу этдик. Алхамдулиллах, джашлагъа. Андан да ма былай кюнлерибиз кёб болсун, ма былай бирге джыйылыб, джумуш этерча. Сау болсун, джашла. Ахмат хаджи бюгюнлюкде Учкуланда джашагъан, сен да. Бисмиллах, алхамдулиллах, Аллаху акбар. Махтаула болсун бизни джаратхан уллу Аллахха. Ма бюгюн Аллахны буйругъу бла талай къарнаш бир-бирибизни табыб, джыйылыб, ата-бабаларыбызны эскиден тургъан къабырларын тазалаб, джумуш этиб, себеб этиб турабыз да, муну джыйгъанлагъа да, ишлегенлеге да, джумуш этгенлеге кюч да, иман да, саулукъ да, насыб да берсин. Аллах ёмюрюгюзню узакъ этсин, джолугъузну кенг этсин, джарыкъ этсин. Юйдегигизден, юйлеригизден Аллах къууандырсын. Аллах сюйгенлени ичинде болургъа Аллах насыб берсин. Дуниягъызны Аллах, ахыратынгы да Аллах кеси хайырлы этсин, берекетли этсин, иншаллах. Келир бир заман къууанч бла джетейик. Мен да тилерим барыгъызгъа да. Къысха-къысха бир-бирибизни табыб, тюбеб, джарлылыгъыбызны ангылаб, бир-бирибизге билек болуб, сен-мен деб, бир-бирибизни сыйлаб, бир-бирибизни эркелетиб джашай барыргъа Аллах насыб берсин. Мен былайда туугъанма, былайда ёсгенме. Кесим Ахмат, Тамбийланы Сюлейменни джашыма, иншаллах. Энтда кетер акъылым джокъду былайдан, Аллах буюрса. Келе туругъуз. Разыбыз. Ким келсе да, къачан келсе да, любой заманда, иншаллах. Аллах разы болсун. Аллах разы болсун. Сен? Тамбийланы Салим, башчыны джашы. Учкекенде джашайма. Ма къартла болгъанны айтханла уже, Аллах амин десин ол айтханлагъа. Джангы джокъ, къошарым джокъду. Уже айтыллыгъы айтылгъанды. Сау болугъуз. Сау бол. Сен? Кязим Ахматны джашы, Джигитей Агъа шахарда джашайма. Аллах тукъумубузгъа да, миллетибизге да Аллах тынчлыкъ, рахатлыкъ берсин. Кёб джылланы бир-бирибизге тюбеб, бир-бирибизни ангылаб, насыб бла къууанч бла джашаргъа насыб берсин. Сен? Тамбийланы Шамил, Къалиусманны джашы. Знаменкачылабыз, тургъаныбыз Черкесскеде. Бюгюн былайгъа келгенлеге Аллах разы болсун. Келеме деб келалмагъанлагъа да Аллах ниетлерине кёре сууаб базманлагъа салсын. Дунялыкъ бла къалыб кетмей, ахыратыбызгъа да бир себеб болурча Аллах алай этсин. Къууанчлы да, ашхылыкъла. Тамбийланы Умарны джашы, джашы. Ма болгъанны айтхан алгъышла бары да къабыл болурча Аллах алай насыб этсин. Тамбийланы Ислам, Тамбийланы Арзуну жашы. Миллетибизге, эл Учкекенден, миллетибизге не насып бар эсе, ол насып бла жашасын. Рамазан, Тамбийланы Мухаммат хажини жашы. Аллах барына да разы болсун. Уллу, гитче демегенлей, бары да бирча жюреклери бла, санлары бла къайгъырып ишледиле, этдиле. Аллах барына разы болсун. Миллетибизге, тукъумубузгъа Аллах игилигин, ашхылыгъын берсин. Иги адамларыбызны Аллах кёп этсин. Аллах разы болсун бары да. Амин. Сёлешмеген сен. Олтур, олтур. Магомет, Тамбийланы Пиалны жашы. Эл Учкекен. Айтырым, ма былайгъа келгенле барысы да бирер, бирер жумушун, бирер жарлылыгъын къоюп келгенди да, Аллах алагъа ма бюгюн этген сууап ишлерин болгъан ёлгенлерине жазсын. Аллах кюч, къарыу берсин. Миллетибизге, тукъумубузгъа, жерибизге жан аурутханлагъа да Аллах кёп кюч, кёп къарыу берсин. Кесинг да сёлеш, кесинг да сёлеш. Жамагъат, салам алейкум. Мен да разыма барыгъызгъа да, Аллах саулукъ, эсенлик берсин барыгъызгъа да. Аллах бир-бирибизни тутхандан, кесибизни миллетибизге, тукъумубузгъа жарагъандан уллу къыйынлыкъ бермесин кишиге да. Барыгъызгъа да разыма, Аллах разы болсун. Кюч, къарыу, онг берсин, иманны. Тамбиев Юсуфну жашы, Жёгетей Аягъычы. Аллах разы болсун. Ма Тамбийлени барысын да жыйдыгъыз, танышдыкъ. Мындан ары да Аллах айтса, къууанчлагъа тюберге насып берсин. Бу да уллу къарнашымы жашы Руслан. Руслан, айтсын да. Ассаламу алейкум. Атым Русланды, Башны жашыма. Ана жерибиз Майна, жашагъан жерибиз Жёгетей. Ишледик, ишледик. Сен сёлеш. Сен да бир айт. Тамбийланы Ахматны жашы Али, Учкекенден. Аллах разы болсун ма алайда жыйылгъан жашлагъа. Былай жыйылып, бир-бирин тутуп, ма бу жумушну да этдик да, мындан ары да бир-бирин тутуп, кёп жылланы Тамбийлары кёп болуп, онг болуп барырча Аллах буюрсун. Аллах разы болсун барысына, ма былайда жыйылгъанлагъа. Сау бол. Жашла, сёлешмеген иш къалдымы? Сёлешдик, барыбыз да, Аллах разы болсун. Къабырланы ол жаны бла граница, граница. Поэтому Аллах саулукъ берсин. Значит, былай бир зат башынгдан басханча болуп тура эди. Гау, не дейле, бизде гау, гау, гау дейле да, таудан атлаялмай эди. Бизде точно алай болуп тура эди, жумушму. Бир кюн жумушду да ол, уллу, гитче эсе да. Конкретный жумуш. О, конкретный да, но бир кюн жумушду. Ма бусагъатда битди, сизни кючюгюзню да. Аллаху Тагъала кюч, къарыу берсин. Амин. Барыгъызгъа да ма былай керек заманда туруп, заманыгъызны да къоюп, ишлеригизни да къоюп, заманыгъызны да былайгъа жоюп, этиллик жумушну этип, бажарып, къуру да айланыргъа Аллах Тагъала буюрсун. Амин. Так что сау болугъуз деп айтыргъа мен немем болмаз, полномочиям. Точно бирча жумушларыбыз. Не? Просто, машалла, иги жашла, дейим да къояйым. Ай, Аллах игилик берсин. Барыбызгъа да келип алып, былай жыйылалсакъ. Барыбызгъа да къууанчлагъа келип, барыбызгъа да, тийреге да, тийреге. Ол иги жашны кёремисе? Тамбийланы. Къарт келин да жумушу азыракъ бир болур. Не къарт келин деди, жаш келин. Аллах айтса, анга да жетербиз, анга да келирбиз. Вот. А мы приедем. Аны обязательно приедем. Аны бла бюгюннге алхамдулиллах дейик. Алхамдулиллах дейик. Ахмат хажигъа да, Октябрьчигъа салам айтырсыз, бек аламат малланы ёсдюреди, Мурат точно кеси ёсдюрген. Машалла. Кесини бауундан малды бу. Былтыр ашаргъа керек эди да, былтыр быйылгъа кёчюп къалгъан эди. Энтда бир кесекден келди. Энтда бар бир-эки къою. Къозусу къобармы эди? Былтыр къозусу къобарды. Жылыракъ болсакъ да, бир да. О, былтыр бир-эки джукъ да керекча бир кесерикме деген эди да, энтда бир-экиси къалгъан, так что. Запомним. Вот. Муну бла турайыкъ, джолубуз узакъ, бара барайыкъ. Аллах разы болсун. Бу юйге да, арбазгъа да Аллах берекет берсин. Амин. Ма алайда джелде таратдырып кесибизни, къырдышда неме этмейин, ариу олтуруп, алама сусапланы ичип, сусап да, алама сусап, бизге сусап, кючю бла къарып суратдырып кесек. Бек сюйюп ичдик. Аны да ичдик, барысын да этдик. Берекет кёп болсун. Амин. Амин. Къууанчыгъызгъа келейик. Амин. Асхаби аджмаин. Аллахны аты бла башлап, Аллахны аты бла бошайды Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Махтаулу Аллахха. Аллах берекет берсин барынга да. Аллах разы болсун. Бар, Къарачайда сёз барды. Башланнган иш битер, къымылдагъан тиш тюшер деп. Алхамдулиллах. Ма Леуан къарнашым айтды талай затны. Кимни иши, кимни улу бир болсун, барысын да бир джанына салып, ата-бабабызны эли, джери, тукъумну стауаты деп, ол иннетге келгенсиз да, Аллах тукъумубузну кёп этсин. Амин, Аллах. Хайырлы тукъум этсин, берекетли тукъум этсин. Амин, Аллах. Миллетибизде да айтылгъан, тыш миллетни ичинде да, ма быллай тукъумда быллай ашхы адамла бар деп айтыргъа Аллах насып берсин. Амин, амин, амин. Аллах дуниягъызны хайырлы этсин, узун этсин, джарыкъ этсин, берекетли этсин. Амин. Ма алайда джатханларыбызны, башха джерде, джер анасында джатхан адамла, аталарыбызны, аналарыбызны, эгеч къарнашларыбызны Аллах джандетле бла кеси саугъаласын, иншаллах. Амин. Ма бюгюн этип кетип бара тургъан ишигиз дуниягъызгъа, иманыгъызгъа да, саулугъугъузгъа себеп болуп, ахыратда адамларыгъызгъа джандет саугъа болургъа Аллах насып берсин. Аллах разы болсун. Джолугъузну Аллах хайырлы этсин, чырмаусуз этсин. Юйюгюзге келигиз, джамагъатха джыйылыгъыз. Кесигиз излемеген ашхылыкълагъа, насыпха, берекетге Аллах тюбетсин. Къыйыныгъызны Аллах сууап бла джазсын. Но бизни унутуп къоймагъыз, хаман джокълай турургъа. Аллах не керек. Джангыз ма былай джыйылып, барыбыз да дуа этген ауушханларыбызгъа бек уллу магъанасы барды. Къалгъан джумушну къой да къой.